Kua mahi tahi te tūmau Māori rā a Rewi Spraggon ki ngā tūmau Āhia kia puta i a rātou he kai hou, arā, he poha hāngī, hei whakanui i te wiki o te reo Māori. Nō tērā tau ka puta i a rātou he parāoa poaka hāngī, me te reka hoki o ērā. I te āhua nei e korikori ana ngā ngao i ngā poha hāngī kua puta i tēnei tau. Kia tahuri ake tātou ki a Cruz Tangi rā. Rekareka ana te waha, inā hoki ko te namunamua o te kai. Ko oti, ko mahia nei e mātou, nō reira kua harikoa te ngākau, pai hoki te rongo, he tino tūturu hāngi, nō reira ataahua rawa atu. Koinei te wā tuarua kua tunu kai tahi te tohunga hāngī me Old Country Food. Uncle Jack's in the whare. Ā, hei tā Spraggon, inā te mahi nui. 16,000 ngā motumotu hāngī mahi nei tēnei, tēnei wharekai. Nō reira, nui rawa atu hei whāngai i a tātou katoa. Aueke, aueke, hui e tāiki e. Kei te kura o Te Uru Karaka e hīkaka ana ngā tamariki kia kangia ngā motumotu. He whakamātautau hirahira mō te Hāngi Master, ā, ko te whakataunga. He rawe ēnei kai, kare he hapa, ā, ko ēnei kai ōku tino o te hāngī. Oh, rawe. Me te aha, mēnā rānei ka hoko rātou i ētahi anō. He ao whakaaro e hoa ki ki te parāoa nei? Ā, tōku whakaaro he tino pai, 10 out of 10. Ka mōhio ahau ka hoko ahau i ēnei ki te hokomaha. He tino rawe. Atu i tēnā ēnei kai mōwaiwai he ara kia whakanui i ngā whakapapa o te Māori me te iwi Taiwana. Ko tēnei te tuatahi kua whakapiri mai anō rā a Māori me Taiwanese hei whakatāpiri atu ngā whakapapa motumotu hāngī, tīma parāoa hāngī, katoatia nō reira ātaahua rawa atu. Ināianei ka taea te hoko ēnei motumotu i te toa hokomaha. Cruz Tangira, Te Karere.